Todo lo que haces, vuelve. Hoy conocerás al lobo que desafió al destino y pagó cada una de sus decisiones. Si buscas historias que no solo entretienen, sino que dejan una enseñanza real, suscríbete. Porque aquí, cada relato tiene algo que enseñarte. En lo más alto de las tierras gélidas del norte, donde el cielo parecía siempre cubierto por una manta gris y el viento cantaba como un lamento eterno, vivía Draven. Un lobo solitario de pelaje tan oscuro como una noche sin luna. Desde aquella cumbre helada, Draven observaba todo. El bosque, los valles, los ríos congelados, todo era suyo, al menos en su mente. No obedecía a manada ni a ley alguna. Él era la ley. Y su ley era la fuerza. Draven no compartía, no ayudaba, no tenía amigos. Cada animal que encontraba era una oportunidad para demostrar su superioridad. Si un zorro atrapaba a un ave, él se la arrebataba. Si un tejón construía un refugio, él lo destruía. Y cuando los más pequeños lo miraban con miedo, sonreía con los colmillos. Una tarde, el cielo se volvió rojo como si ardiera. Draven descendió a los valles para cazar. A mitad del camino encontró a un cervatillo solo, perdido entre la nieve. Apenas podía caminar. ¿Por qué estás solo, pequeño?, dijo el lobo, con una voz suave pero venenosa. Mi madre se quedó atrapada en la tormenta, susurró el cervatillo, temblando. Draven se acercó lentamente, como una sombra. El cervatillo cerró los ojos, esperando el golpe. Pero en lugar de atacarlo, el lobo se rió. No tienes idea de lo que es sobrevivir, gruñó. Tú y los tuyos dependen de la suerte, de la bondad ajena. Yo no necesito a nadie. Solo mi fuerza. Y entonces, como si desafiara al cielo mismo, levantó la cabeza y escupió al viento. La saliva se evaporó antes de tocar el suelo, llevada por la brisa helada que cruzaba la montaña. ¿Lo viste?, se burló. Ni el viento puede detenerme. El cervatillo, aún temblando, se atrevió a preguntar. ¿Por qué haces esto si ya eres fuerte? Draven se detuvo. Lo miró como si la pregunta fuera una ofensa. Porque puedo. El mundo no devuelve nada. Solo te quita. Por eso hay que tomar antes de que te tomen a ti. El viento huyó de nuevo. Más fuerte esta vez. Como si algo, invisible pero muy real, hubiese escuchado esas palabras y las hubiese guardado en su memoria. Draven no lo supo en ese momento. Pero el viento jamás olvida. A medida que pasaban los días, la nieve caía más densa y el frío calaba más profundo. Los animales del valle comenzaban a reunirse en grupos para resistir el invierno que se avecinaba con más dureza de lo habitual. Pero Draven, como siempre, no buscaba refugio. Buscaba un objetivo. Cualquier presa, cualquier alma que pudiera aplastar con sus garras, para recordarse a sí mismo que aún tenía el control. Fue en una planicie nevada, justo antes del anochecer, donde lo vio, Altair, el ciervo más viejo del bosque. De cornamenta amplia y desgastada, de mirada serena y cuerpo lento, parecía haber aceptado el paso del tiempo sin temor. Draven lo rodeó con pasos silenciosos, como un cazador que disfruta del juego antes del golpe final. Pero Altair no se movió. Ni un músculo. No huyó. No bajó la cabeza. Solo observó. ¿No vas a correr, anciano?, gruñó el lobo con una sonrisa torcida. Eso es lo que hacen todos cuando me ven. Altair respiró profundamente y respondió con una voz suave pero firme. He corrido suficiente en mi vida. Ya no corro de lobos. Ni del invierno. ¿Entonces has aceptado tu destino?, preguntó Draven, lamiéndose los colmillos. El ciervo lo miró con una mezcla de compasión y firmeza. He aceptado que todo lo que uno hace, regresa. El viento no se lleva nada. Solo lo guarda, hasta el momento justo. Draven frunció el ceño. ¿Qué es eso? ¿Filosofía de herbívoro viejo? Altair entrecerró los ojos, sin temor. Es la ley de la vida. Cada pisada deja huella. Cada rugido crea eco. Cada escupitajo lanzado al cielo, cae de nuevo. Algunos lo llaman karma. Otros, equilibrio. Pero todos, sin excepción, lo enfrentan. El lobo rió con burla. Esos son cuentos para quienes no tienen colmillos.
El mundo es de los que lo toman, no de los que esperan justicia. Altair no respondió de inmediato. Miró hacia el cielo, donde la primera estrella comenzaba a asomar entre nubes grises. Entonces prepárate, Draven, porque ya sembraste demasiado. Y cuando el viento regrese, no vendrá solo. El lobo entrecerró los ojos. Dio una vuelta lenta alrededor del ciervo. No lo atacó. Algo en esa mirada tranquila, casi como si hablara desde otro plano, lo desarmaba. Como si Altair no tuviera miedo de morir, porque ya entendía algo que Draven aún no comprendía. Draven, antes de irse, escupió al viento otra vez. Esta vez con más fuerza. Más desafío. Que venga. No le temo a nada. Y el viento, como un susurro lejano, silbó entre las ramas congeladas. Pero no respondió. Solo se lo llevó todo, en silencio. El tiempo cambió de forma brutal. Las suaves nevadas se volvieron tormentas. El cielo, una tapa de plomo. Y el bosque, enmudeció. Lo que antes era un terreno fértil y lleno de vida, se volvió un lienzo blanco y cruel. Los árboles crujían bajo el peso del hielo. Los ríos se congelaron por completo. Y el viento, ese que tantas veces Draven había desafiado, ahora silbaba con una voz distinta. Más densa. Más personal. Draven caminaba solo entre la nieve profunda. Cada paso costaba el doble. Cada bocanada de aire era como tragar cuchillas. Pero él, fiel a su orgullo, se negaba a buscar ayuda. Se burlaba de sí mismo por siquiera pensar en ello. Los demás tiemblan. Yo resisto, gruñía, apretando los dientes. Siempre ha sido así. Pero esa noche, algo cambió. Mientras intentaba cazar un zorro joven que corría con una liebre entre los dientes, Draven tropezó. Su pata derecha cayó en una grieta oculta bajo la nieve, y un chasquido agudo le perforó el oído, su propia pierna, rota. El zorro escapó. El lobo cayó. El dolor fue como fuego helado subiendo por su cuerpo. Rugió, maldijo, mordió la nieve. Trató de levantarse. No pudo. La nevada lo cubría rápido. Como si el bosque intentara borrarlo. Por primera vez en años. Draven sintió miedo. Miró hacia los árboles. No había nadie. Nadie vendría. Él se había encargado de que así fuera. Había sembrado soledad, desprecio y temor. Y ahora, en el peor momento, era todo lo que le quedaba. Intentó arrastrarse. Cada movimiento era una tortura. La nieve entraba en su pelaje, el frío se colaba por su herida, y la oscuridad caía sobre el bosque como una sentencia. Recordó entonces las palabras del viejo ciervo. Cada rugido crea eco. Cada escupitajo lanzado al cielo, cae de nuevo. Y ahora el cielo, parecía devolvérselo todo. En medio de la tormenta, Draven alzó la cabeza y rugió. No con furia, no con desafío. Con desesperación. Fue un sonido hueco, trágico. No había nadie para escucharlo. O al menos eso creía él. La noche se volvió infinita. Draven yacía bajo la nieve, temblando, con la pata herida hinchada y morada. Sus pensamientos eran un torbellino de dolor, rabia y, por primera vez, dudas. ¿Y si todo lo que había hecho sí importaba? ¿Y si cada presa robada, cada madriguera destruida, cada mirada de miedo, eran semillas que ahora florecían en su contra? El viento se calmó por un momento, como si le permitiera pensar. En ese silencio cruel, un crujido lejano rompió la quietud. Alguien se acercaba. Draven alzó la cabeza con esfuerzo. Entre la niebla helada, vio una silueta. Pequeña. Ágil. Se movía con cautela entre los árboles. Era un zorro. Uno joven. El mismo que había intentado cazar antes de su caída. El zorro se detuvo al verlo. Lo observó desde una roca. Draven, con la garganta seca, intentó gruñir, pero lo único que salió fue un susurro ahogado. El zorro bajó lentamente. Se acercó unos pasos, pero no demasiado. Llevaba algo en la boca, un pequeño roedor muerto. Lo soltó sobre la nieve, sin decir palabra. Draven lo miró confundido. Quiso hablar, pero no sabía qué decir. ¿Por qué? Balbuceó al fin.
El zorro lo miró con una mezcla de cautela y piedad. Mi madre murió el invierno pasado. Tú la mataste. Le robaste su guarida. Yo lo vi, dijo, sin odio en la voz, pero con una verdad pesada. Desde entonces sobreviví como pude. Sin ayuda. Como tú. Draven sintió una punzada en el pecho. No de dolor físico. De memoria. El zorro dio un paso más y habló con calma. Podría dejarte morir. Sería justo. Pero si hago lo mismo que tú, entonces el ciclo no termina nunca. Draven bajó la mirada. No por vergüenza, sino porque por primera vez no tenía defensa. El zorro dejó el roedor a su lado y se fue. Sin esperar agradecimiento. Sin volver la vista atrás. Solo se perdió entre la nieve, silencioso. Draven miró la presa frente a él. No era mucho, pero era vida. Y era algo más, la primera vez que alguien le daba sin exigir nada a cambio. El lobo, herido y débil, tragó con dificultad. Su cuerpo temblaba. Pero dentro de él, algo más empezaba a sacudirse, una verdad que nunca había querido mirar. Había creído que era invencible. Pero ahora entendía, no era fuerza lo que había cultivado, sino soledad. Y la soledad, como el frío, al final siempre vence. La herida de Draven no sanaba del todo, pero la fiebre bajó. El alimento que el zorro había dejado le dio fuerzas para seguir respirando, aunque su cuerpo seguía débil. Lo más herido no era su pata. Era su orgullo. Su mundo. Su identidad. Un atardecer, cuando la tormenta se dio por primera vez en mucho tiempo, Draven se arrastró fuera de su refugio improvisado, un hueco bajo las raíces de un árbol caído. El bosque parecía otro. Callado. Inmóvil. Cubierto de un blanco casi puro. Fue entonces cuando vio un charco de agua derretida entre las rocas. Inusual en pleno invierno, como si el sol hubiera querido revelarle algo justo ese día. Draven se acercó con dificultad, tropezando en la nieve, jadeando. Y entonces se vio. Su reflejo en el agua era apenas una sombra de lo que había sido. Su pelaje estaba sucio, su hocico agrietado, sus ojos apagados. La imagen le pareció ajena. Un espectro. Pero el reflejo le sostuvo la mirada. Draven sintió una punzada en el pecho. Ese lobo, el que lo miraba desde el agua, no era solo él. Era todos los que había herido. Era cada cachorro que dejó sin madre. Cada manada que dejó sin líder. Cada criatura que había temido su sombra. Era él, y era su historia. ¿Qué has hecho?, susurró. El viento sopló otra vez. Pero esta vez, no lo retó. Lo acarició. Como si dijera, al fin preguntas. Draven cerró los ojos. Recordó su juventud, cuando solo era un lobo más, con sueños de correr libre, de proteger, de formar su propia manada. Pero algo lo había cambiado. El miedo a ser débil. El deseo de control. El hambre insaciable de ser temido en lugar de ser amado. Y entonces lo entendió. No fue el mundo el que se volvió cruel. Fue él quien eligió ese camino. Abrió los ojos. Volvió a mirarse. Ya no con rabia. Ni con lástima. Con verdad. Por primera vez, no se vio como un cazador, sino como un ser perdido que había confundido respeto con temor y poder con soledad. Y esa noche, al regresar al hueco bajo el árbol, el lobo Draven no durmió como antes. Algo en él había comenzado a cambiar. Algo lento, pero profundo. No sabía aún si merecía redención. Pero si sabía una cosa, el ciclo podía romperse. Y esta vez, por primera vez en su vida, quería romperlo. Los días pasaron lentos, como si el bosque respirara distinto. Draven no había vuelto a ver al zorro. Ni a nadie. Pero algo nuevo palpitaba en él. Ya no era rabia. Ni miedo. Era propósito. Su pata aún cojeaba, pero podía caminar. Y así, una tarde, con el sol bajando como una herida dorada en el horizonte, salió a explorar. No para cazar. No para dominar. Solo, para observar. Fue entonces cuando lo oyó. Un chillido. Agudo. Débil. Insistente. Draven giró las orejas, alerta.
No era un sonido de advertencia, sino de auxilio. Siguió el sonido hasta una pequeña madriguera, medio tapada por la nieve. Se acercó con cautela. Escarbó con la garra buena. Y entonces los vio, 2 crías de ardilla, temblando, atrapadas. La entrada había colapsado. No podían salir. Draven se quedó inmóvil. Una parte de él, una antigua, oxidada, le susurraba, déjalas, la naturaleza es así. Pero la nueva voz, la que apenas comenzaba a nacer, le dijo otra cosa. Tú fuiste quien destruyó más madrigueras de las que recuerdas. Esta, podría salvarla. Sin pensarlo más, comenzó a cavar. Con esfuerzo. Con torpeza. Le dolía la pata. El aire era gélido. Pero no paró. Las crías lo miraban con ojos grandes y asustados. No sabían si huir o confiar. Pero no tenían opción. Estaban atrapadas. En manos de un monstruo que, por alguna razón, no las devoraba. Después de varios minutos, Draven logró abrir un hueco lo suficientemente grande. Las ardillitas dudaron, y luego salieron corriendo hacia los árboles, chillando. No sabría si lo veían como un salvador o como una sombra. Pero se fueron vivas. Y eso bastaba. Draven se quedó mirando el hueco. Sintió algo extraño en el pecho, ligereza. No había comido. No había ganado territorio. Pero había hecho algo que nunca antes había intentado, proteger, sin esperar nada a cambio. Esa noche, bajo la luna pálida, volvió a su refugio con un trozo de rama entre los dientes. No como botín, sino como recuerdo. Como símbolo. El ciclo sí podía romperse. Pero solo si se era valiente. Valiente para mirar el pasado. Valiente para actuar distinto. Valiente para ser nuevo. La primavera comenzó a insinuarse. Los árboles seguían desnudos, pero el aire tenía ese aroma tibio que solo aparece cuando la vida está por volver. Los ríos crujían entre el hielo, anunciando el deshielo. Draven, más delgado, más gris, y con el andar aún cojo, caminaba por el bosque como un fantasma, pero ya no uno temido. Muchos lo veían y huían. Otros lo observaban desde lejos, sin saber si era una amenaza o solo un recuerdo. Draven no hablaba. Solo actuaba. Ayudó a un ciervo joven atrapado en un arbusto de espinas. Compartió un ave muerta con un zorro anciano. Guió a una familia de conejos lejos de una zona inundada. Pequeños actos. Sin ruido. Sin gloria. Y un día, mientras descansaba cerca de un lago, una sombra familiar apareció. Era él. El zorro joven. Más grande ahora. Más firme. Draven lo miró sin moverse. El zorro tampoco habló de inmediato. Muchos han notado lo que haces, dijo por fin. Algunos no lo entienden. Otros piensan que estás fingiendo. Pero yo, creo que estás devolviendo lo que quitaste. Draven bajó la cabeza. No como sumisión. Como aceptación. No puedo cambiar lo que fui, gruñó con voz baja. Pero sí puedo elegir lo que dejo atrás. El zorro asintió. ¿Sabes? Durante mucho tiempo te odié. Quise que sufrieras. Pero te vi salvar a esas crías. Vi cómo caminabas cojeando por días solo para llevar alimento a una loba ciega. Vi todo eso, y me pregunté, ¿cuánto tiempo puede alguien cargar con lo que fue? Draven lo miró, confundido. ¿Y qué respondiste? Que no se trata de borrar el pasado. Se trata de hacer que pese menos en los demás, respondió el zorro. Y tú, ya lo estás haciendo. Hubo un silencio largo. El lago reflejaba el cielo como un espejo. ¿Me perdonas? Preguntó Draven, apenas un susurro. No me corresponde a mí darte eso, dijo el zorro. Pero si puedo decirte esto, no eres el mismo lobo que me dejó solo. Y entonces hizo algo inesperado. Se sentó a su lado. Sin palabras. Sin rencores. Solo 2 almas distintas, unidas por una historia que eligieron no repetir. El karma no es castigo. Es espejo. Lo que lanzas al mundo, en palabras, en acciones, en omisiones. No desaparece, solo da la vuelta. Y cuando vuelve, te muestra quién fuiste. No para condenarte.
sino para darte la oportunidad de elegir ser distinto. Si te ha gustado esta historia, no olvides dejar tu like y suscríbete para seguir aprendiendo con nosotros. Hasta luego.